Ju ju patturu turu bekkunore arekbar Changma Times hobor onalo toppettun seyelok suniyelok. Babe ma bolok, ami bege hobor pei dej jat somaj ikko baji thebate ole amar begor akkoi lage dhormogan, nitigan ar sikkegan. Salen ajol mul hodaganot theginei hoi dongor bekkunore. Longpuighat Bonodi adamor Lawngtlai District Mizoramo sidu 2013 Ingrejittun durinei Longpuighat elakat ekkan hub somajor bajoni guribar ham dega jai ebong hajar hajar satro satri Buddho dhormoganot belai bor puron guri buji lobar sujug padon. Salen hinguri padon, hon dhoronor guri sujug padon huli dongor. Prottek sapta baine roibacche dinot dhormo class gora oi ebong 10 minute anapana meditation ortat bhabona gora oi prottek roibare. Ei jugor bottoman Changma somajjore bobissot babinei dhormo guru ar sikke guru dagi dhormoganore ejette mujunge dinot neyasi gurinei ejal dinei Changma somajjore unjol guribar poidene nanan hittedi amar dhormo guru bhante dagi roibacche dhormo school class salei nejadon. Ar se roibacche dhormo schoolanore neyasi gurinei saladon Sir Priyomoy Chakma, Raja Mongol Chakma dagi hono ekkan government public sahajjo sombol no peye gurinei salei nejadon iddur porjonto. Ar report-or onusare hobor pelong, ei bojor 100 jono ugure satro enrollment gocchon roibacche dhormo schoolanot. Babe ma bolok, Longpuighat elakat guro gurire jebabe dhormo sikke de jadon, thik senokke gurinei amar Mizoram prottek adame adame enokke gurinei hamakkai bekkunottun sinte bhabona gorana usit. Sejendi arekbar juju bekkunore yanye baledi hobor, hobor pete ole onsur ama Changma Times-o loge somar budi thebatte otali hojoli telo. Igun olakke Sumongol Buddho Vihar Longpuighator Sunday School-or satro. Prottek robibar dhormo class-or agedi hanukkon 10 minute tara anapana dhyan goron. Ei ikke anapana dhyanot bocchon. Edok gurinei prottek saptat, ortat robibar ba ene hengori class arambo obar agedi hanukkon bari noi 10 minute edok gurinei hanukkon anapana dhyan goron. Sokka dinei ei. Obo. Igun olakke Sumongol Buddho Vihar Longpuighator Sunday School-or satro. Prottek robibar dhormo class-or agedi hanukkon 10 minute tara anapana dhyan goron. Ei ikke anapana dhyanot bocchon. Edok gurinei prottek saptat, ortat robibar ba ene hengori class arambo obar agedi hanukkon bari noi 10 minute edok gurinei hanukkon anapana dhyan goron. Sokka dinei.